Hás goríyoré añí Allah taala Rosulor cúkuriya gorónor baade, kintu onora deikkó 30 tarikor modde UN Assemblyr modde ziín niki mitin ókkol óiye, ziín mocorahat ókkol soillé, héçe zasé añárar Rohingyar fokkóttu zasé añárar duwá sairgúa fañssúa añárar activist hoilé hoó, añárar báiyain hoilé hoó, añárar bái bóinain hoilé hoó. Añí Cázaram pablik hísabe zasé añí Sanmarhá Rohingya Mojlisor Surar fokkóttu zasé añí añár cóñço bái Mastor Cohidulláre zasé añár torfóttu welkam gorí añí. Ar fúañre fúañre añárar ze báiyain, aró báiyain ziín asé, añárar bóinain, duwá bóin, tinnúa bóin zasé, ei ki nam hoó, hotábattára hoiyé, añárar bái bóinain híinoré yó zasé, añí Sanmarhá Rohingya Mojlisor Surar fokkóttu zasé añí welkam gorí, cúkuriya, mubarakbad zanai. Allaye zasé onoráre hókkor sáñt diyoré, hókkor uore táiyoré, e kafer mucarikin ókkolor thalor modde céccé musolman foriso diyoré, orijinal musolman foriso diyoré, duniyabir muúntu nizor uore óiye dé zulum, nizor uore óiye dé kraisis, iínoré zasé tulí dóijjo hísabe zasé añí onoráre abáro mubarakbad zanai. Hás goríyoré Mojlisor Surar fokkóttu zasé añárar cóñço bái Mastor Cohidulla, aijjó yong boiyocor ekzon cóñço uggúa bacca hoilé sói, kintu añárálla bacca noó, añárálla matár tas hoilé sói. Kiyá? Uggúa cóñço bacca, masum bacca. Héndilla añáráre 1964 lóti, 1964 lóti yóro añáráre zulum gorédde, jenosaid gorédde Bormar zalem sorkare, Bormar kafer ókkole. Gorí yóro aite aite e foijjonto 2025, 2025 soler untú zasé 1964 lóti cúru goijjé, ehón foijjonto 2025 sal. E foijjonto jenosaidor cíkaror modde añára zati ókkol así. Héçe bútore zasé añáráttu nanan kisimor lidar uiththé, nanan kisimor zasé añárár ektivist uiththé, nanan kisimor zasé organaizecon uiththé. Allaye añáráre beggín daháiye. Añí hás gorí yóro añárár ektivist ókkolóre zasé yián hoibólla bóli yóro saáidde uggúa zibá uggúa masum bacca uggúa Cohidullah. Añí onoráre mocora didde, foramorco didde. Ruáingar fotinidí hondilla sistemor uore ówa forede, Ruáingar ektiviti hondilla gorí gorá forede, Ruáingar lidarcip hondilla gorí yóro gorá forede. Zedún niki Bormar zasé ejen ókkol, ziín niki Bormar ejen boni yóro zasé aijja 70 bosór foijjonto Bormar hókumotor zalem hókumot loi miliyóre sáñt diyóre zasé Ruáinga kuwalai, Ruáingar lidar kuwalai yóre zasé, ziíne añáráre besi besi yóre háiyo, besi besi yóre añáráre zulum goijjó. Onorá nizeré nize elómdar fuiñací buli hoiyóre dawaiyé goró, lidar dawa goró. Añí onoráre plis rikuwes gorídde. Uggúa masum bacca, uggúa Cohidullah asé dé, hítattu onorá ferabit foró. Yián onorálla faida óibo, hás gorí yóre Mistor Rezauddin. Mistor Rezauddin, ARU-r president. Onoré ahóbban gorír, rikuwes gorír. Onottú eddúror modé boyos no héng goilé foijjonto 50-r uore zaibou. Ortát 50-or uore foijjonto zaibou. Onoré rikuwes gorídde, añára pablikor fokkóttu rikuwes gorídde honnán buli hoilé, uggúa Cóhidullah hoódde uggúa masum baiccá fua íbattú ferafit foribólla. Karon onorá honó mosóit iskulor hañsa no dekó, mosóit modrasar hañsa honó no dekó. Báiyor bóno zasé Amerikar zobin foóñiccó, uggúa báttuwa sóro zodi tuñí 2 mac, 3 mac zodi 1 bosór raikkó gele oboicco zasé manúic ei báttuwa híbare ei ki gorí fare, báca ókkol hotábattára cíkai fare. Iyé yó tuáñr báiye tuáñr Amerikar zobin uráiye hísabe zasé Amerikar táikko hísabe hé decor hotábattára zanon yían bicí ki no. Ei dukkór ham no. Inglic hoóde híba ze honó decót sole, ar Inglic hoóde híba, Inglicor decót zodi Inglic sára, sáda zodi Inglic sole héng goilé manúic íba 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór táile oboicco manúic íba zasé ki Ingrazi ókkoloré ki gorí fare, estadi gorí fare. Añí aró rikuwes goijjúm, Mistor Rezauddin, tuñí honó mistor noóiyo, tarforeyo tuáñre cómmanor sáñte zasé Mistor Rezauddin héng hoóir. Noóile tuñí zasé raibbór hañdat tákiba, raibbór guzorat tákiba, añáre ká mistor nohoiló, añáre ká lidar nohoiló, héng hoi hañdat táiba. Buijjó niya? Lidarcip, politikal hondilla gorí gorá foré. Ar zasé ki na hoó, sára duniyar ei manúic ókkolor, sára duniyar ektivis ókkolor muúntu hon sistimor uore zasé edvais diya foré dé, spik ókkol diya foré dé. Jiníc iín zasé añárar tinnúa bóin, duwá báiye zasé keliyarli duniyabir muúntu zasé ki zanai diyé. Añí onoráre pablik hísabe mocora didde, onoráttu elómor komzuri, demakor komzuri, nolej, kolojor komzuri. Hé hísabe onorá burá hálot zasé, ferafit foronor moto honó ki nái, elóm hoóde híballa burá adde hoiccá honó bat nái. Elóm hoóde híba burá háliyo fori fare, but juan háliyo fori fare, ba ei cóñço hálor amolotó fori fare. Elóm hoóde híballa honó bata nái, hoiccá burá honó giya nái, forok nái. Hé hísabe añárar cóñço bái Mistor Cóhidullah íba zehón ei Niu Yorkor modé asé hísabe zasé, onoráttu yían modé zasé ferafit foitté aza goitté bicí asan óibo. Zedún lidarcip goijjó, 30cúa na 25cúa, 35cúa hoi hoi ore boi accíla. Aijja uggúa nam dór, híbare zasé koume lati maille mottor zasé, héte yían fíraiyóre arekkán nam dór, ibáre hoddin zasé ki koume zuta loi uríle, héte arekkán dór. E organaizécon ziín niki Bormar militarir fúañti miliyóre, táiyore, Bormar zalem hókumotor thiañ hái háiyore, Rohingyare beiccó, Rohingyare zulum goráiyo, Rohingyare dec sára goijjó. Onoráre hoidde meérbani goríyore. E añárar uggúa cóñço bái, nizor terfalor tolor zindigittú zaiyóre, nizor zatilla, nizor koumolla, hé, UN Assemblyr modé zaiyóre zasé ki, zatisonghor modé zaiyóre, bácon ókkol di diyóre zasé koumor muún, duniyabir muúntu nizor uore óiye dé zulum, ottasar, iínoré zasé tuli dóijje. Córom lagó sa. Rezauddin sáb, córom lagón sa. Aijja tuáñr báiyor obokaron otóba zasé kormokando loiyóre, tuáñr báiyor hál halot loiyóre, zati, Rohingya zatir uore dilor modé agat faiyé buli aijja tuáñr báiyor kobororé bengkó gorí, Hobor baijjar thiañ mager, Rohingyar thiañ háiyor de ín di féla. Añárar thiañ háiyor de ín di féla hoi hoiyóre fotibad gorér. Corom lagon sa. Añí Rezauddin sábore yián hoitó saidde, yó óile iman ano. Allah sobse bada, duniya mein sobse bada, la ilaha illallah. Allah beci dhoóñr. Mistor Rezauddin sáb, yó óile Allaré biccác goró. Yuruk kantire biccác goille tuñí jahannamot fosibá. Bormar hókumotoré biccác goille tuñí jahannamor gaththí bonibá. Bormar hókumotor dhulagiri goille, Mog bagir dhulagiri goille jahannamot fosibá. Aijja tuáñr báiyor moijjé buliyóre tuáñr báiyor hobor baijjar maincé thiañ dawa gorér, hók dawa gorér. Háilla bínna tuñí no moribá de héen tuáñr honó geranti tuñí dite faribá? Tuñí moribá. Tuáñr hoboror mazé zaiyóre zasé ki? Tuáñr hoboror mazé zaiyóre zati thíyaye zasé ki zuta fiça goríbo. Mor muhtarom Rezauddin sáb, tuñí yó óile kolma fori musolman ó. Tuñí to musolmanor zatot nái, yó óile kolma fori musolman ó. Duniyair modé musolmanor tokka, musolmanor somman, musolmanor iman Allah beci dhoóñr fobitro zagar modé raikké. Allah taala zasé ze mocora dilam, ze hotá hoilam, iín mozin amol goríyore zasé ki Allar dinor modé ferot aibólla buli Allar hañsé dua gorí. Zodi onor bútore hedayot no golot dóile, Allaye zasé kuffaror moton tuáñr mittu boron gorouk. Añí añárar cóñço bái Mistor Cohidullar goto hailla né náki foóru uggúa laifor modé aiyóre ekkán mocora diyé. Mog bagir kormokando híin ó zanai diyé, híyar fore zasé ki, akérotottú zasé ki hoiló de. Bái híbarttú Allaye zasé, bái híbare knowledge, college, hár ekkán ciz, everything Allaye diyé hísabe híba buzí sindiyóre uwa ki na hoó New Yorkor modé zai, héndilla duniyabir muúntu bácon diyé de thaimot bácon diyó félaiyé. Iín beggúnore study goríyore baade akérotottú ki lob failó de? Saldibir sára honó hálotor modé azadi no aibó. Sebok foitté, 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 lasottú aiyóre zibá niki aiya céc gorá foré, céc goríyore añárar báiye zasé ki, especially zasé zanaiyóre diyé honnán, ó báiyain, zedún atiyar dóijjo de party ókkol asó, onoráre hoitó saidde ki, atiyar sára honó hálotor modé tuáñra azadi no faibá, duniyaiye tuáñráre azadi no dibó. Bái híbar knowledge, collegeor modé ziyán lob faiyé, híyan zasé ki, sórasori híba gúcona already di félaiyé, hoói félaiyé. Ze hotá añára azibon bór Rohingya zati baf báiyain public ókkol añára ziyán hoói aiccí, aijja bái híbaye zasé ki, hotá yíanoré clearly buzaiyóre diyé mor bazi ól. Ebar Sanmarhán Mojlisur Surar modé asé de añárar murubbi ókkolore mocora di diya. Yián to añárar cáyer Abu Toiyyob bái ziyán hotá hoiyé yián right. Ek zasé añárar Hozorot Abu Ammar Hafizahullah. Tañí Arkanor zobinor modé zedin góille hédin loti itarar fet bon ói giyé goi. Yar baade añárar cóñço bái Cohidullah ze hotágin hoiyé, atiyar sára honó hálotor modé hók no faibá yián ziyán hoiyé, yiánor modé yó zasé añárar fet fuzari lidar ókkol, iman besoiya lidar ókkol, Ítarar fet bon ói giyé goi, yá fua ibáre fisali lagibó yá. Yahá tok ke fua ibár zibonor uore foijjonto hóti foijjonto goríbolla iíne cesta goríbo, zibár nam zasé añárar jonab mastor Mohibullah sáb, Allah jonnot nosiyot gorouk. Fura Ruáingar ridoyor espondon accíl. E manúiccúare zebábe hottá goráiye, ekí sistem zasé ki na hoó manúic iínor uore zasé, fura zati thíyattu zasé, sefti doon nan yián zasé, fóros óiye mor bazi ól. Añára rikuwes goijjúm, añárar bái boináin ziín niki hotábattára hoiyé, añárar cóñço bái Cóhidullah, onorá sefti gorí gorí solibólla bóli onoráre rikuwes gorír. Proyojonot zasé ki na hoó, gormentor zasé ki sáhaijjo loi, gormentor assóror modé, gormentor nirafottat seftir bútore táiballa bóli onorá cesta goríba bóli ummid gorír. Kiyá onorá añárar sombot, onorá añárar manik. Allaye hókkor uore rakíyore zasé onorár mottán gorouk, yián onorálla dua gorí. Ar mojlisor cúrut asé de murubbi ól. Rait din 24 gónta Arkanor monor dekór onorá Arkanor hálotore. Añí mocora didde onoráre aijja o guruf, e guruf honókiyóre añára ki nogorír? Fottahán nogorír. Ortát hínsa gína añára nogorír. Su hátá insánottú óde. Su hátá insánottú óde. Uçádde datottú zudi su hátá ói fare hoilé, añárar nan manúicottú, añárar nan cóñço boro manúicottú kiyólla su hátá noóito? Hé hísabe añára mocora diyum, zedún niki tonzim ókkol átiyar dóijje de farti ókkol asó, RSO hoilé hoó, Islam Mahaz buli hoilé hoó, éilla Arakan Rohingya Salvation Army, añára sádaron pablik ókkol, babbáiyain ókkol, onoráre rikuwes gorídde, óiye onorá zettóddin zendilla gorón asé goijjó, nattafaki hoilé hoó, ba bonoti obonoti hoilé hoó, onorá meérbani goríyoró iín bondó goró, nattafaki bondó goró. Óde óde salad boille mottor beggín óde óde ek suar modé ek les. Ze zeén hoibá hoó, tú dili Rohingya, se hoili Rohingya. Hétolla añára rikuwes gorídde honnán buli hoilé, onorá tinnúa bái, RSO, Islam Mahaz, ARSA, onorá tinnúa bái, Allar wasta onorá ettefak óiyoró duniyairé dahó, Rohingyar cókti ki de yían, UN Assemblyre dahó, Amerikar hókumotoré dahó, hé, European Union ókkoloré dahó, OIC re dahó, ICN ore dahó. Hé, Rohingyar cókti asé ki nái? Rohingya hoóde íba dami ki odami? Onorá foriso do. Zendilla niki onorár ijjot, onorár maa boinaindor ijjotor dam, onorár baf-báiyaindor kúnor dam, onorár baf-báiyaindor zasé bodola, iínor ijjotoré loibolla buli zendilla niki thikaiyóre Arakan Rohingya Salvation Army ye raikké, ehóno foijjonto raikké Rohingyar ijjotoré. Tóile hítarar moton onorá emarjensi ki goró? Ettefak edde ettehátor modé aiyóre zasé onorá duniyairé batta ókkol foóñsai do. Onorár boktobbo ókkol foóñsai do. Onorár situeconor zasé tuli dóro. Onorár hál halotoré tuli dóro. তাহাকে দুনিয়ায় দেখুক। Mor báiyain, laçí loiyóre bari uggúa maijjé en hoilé bisar more aiyé dé. No maitté mariyó, mariyó, mariyó en hoilé honó bisar ola bisar no goré. Maijjé óile bisar goróri. Iyá yó mor muhúturum báiyain ókkol. Onorá dol mot age ó ki óiye, ki goijjé, ki no goré, iínoré bad di onorá ettefakor rastar modé aiyó. Añára pablik ókkol báiyain, añára bicí duk faiyí, añára nijjaton, nefiton, zulum, jenosaid, sób kessúr cíkar añára boinní bazi ókkol. Tuáñra honó no bono. Tuáñra no bono kiyá? Tuáñra Bangladecór zobinot accíle, héñttolóti Bangladecór asrómor modé accíle, tuáñrar maa baf accíl dé héçe Bangladecór zobinot. Onorá duk no fo, duk zaá faiyé, Ruáingga ókkole Arkanor zobinor modé faiyé. ARSA ye faiyé zulum, ARSA ye háiye duk. Hé, hétolla hoódde báiyain, onorá añárar báiyain. ARSA yó añár bái, RSO yó añár bái, Islam Mahaz ó añár bái. Onorá e tinnúa gurú zodi ekjut óiye héen goillé mor bazi ókkol larái, wallái gorá no foribó. Aijja zasé cádaron 10-20 házar fousor latir gucá hái no fariyóre Borma Arkan sári giyé goi. Hé, e tinnúa gurúfor zodi báiyainóre zodi fón goillé, Arkan Rohingya Salvation Army lóti loi, RSO lóti loi, aró Islam Mahaz lóti loi, e tin gurúforé zoón diyé héen goillé, fón goijjé héen goillé, Mog bagir hédun hédun, tinódun, sairódun boniyóre aiyé Rohingyar senabahini. Larái gorá no foribó. Iínoré onorá sini no faro ni, ehóno sini no gorí no faro. Mog bagiré de Bormar militari ehóno sini no gorí no faro no, onorá iín hoddúr cókticali de yián. Hé hotálla mor bazi ól, onorá tin gurúfe ekkeda zodi cántir boiçók ói, cántir rastar modé aiyóre dolmot bad di, ekzonor hañsé ekzonottú maf sailé cóñço ói no fare manúic, cóñço no. Allattú maf sailé Allaye maf de, aññí edde one ki? Onoré maf gorí di fari añára. Onoráre maf gorí di fari añára. Ói táke héndilla. Organaizécon bonilé nanan kisimor ói táke. Céc fottó aiyóre añáráttu ek filetfomor modé aiyóre ham gorá foribó. Tóile añára azadi faiyum de. Acá gorí añárar ustad ól, añárar murubbi ól hotá hoiyé de híin or mazé asé biyarimma manúic. Ekká hotá lorilé lorit fare. Onorá búl tul óile kómar distike saiba, kóma gorí diba. Biyarimma manúic hotá hoiyé de híin hon hotá hoçé hoilam nize yó no zani. Aññí céc fottó abar rikuwes gorí de, onorá beggún tin guruf ettefak óiyore zasé onorá cíddanto loiba buli añára acá gorír. Allah taala hár uggwá tonzimor báiyaindóre ettefak adde ettehátor modé aiyóre nizor hókolla, nizor azadilla, nizor maa boinaindór ijjotor bodola loibolla buli Allah taala beggúnore toufik ata formók. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.